Ngwipyaw kabu gara bungli hte hpring tsup ai shani nhtoi rai nga u ga. Dai hpawt gaw, lata ginchai chyeju jaw ai lam hpe aten masum ngu na hta, si ai kaw na lawt lu ai, ngu ai ga baw hte n-gun atsam bai woi la na nngai. Daniela daw kaba 3 kaji 7 hta, anhte daw jau nga ai Karai Kasang gaw, grung nga ai wanhtung hta na anhte hpe shaw la na ra ai. Hkawhkam wa e, shi gaw na a lata na mung anhte hpe mawai la na ra ai, nga ai. Ndai mabyin gaw BC 605 grup yin ten hta byin lai wa ai mabyin langai mi re. Yehowa Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai Yuda masha, Hebre amyu masha, Karai Kasang a amyu masha, Shadrak, Meshak, Abednego hte gaw, Nebuhkadneza shadun da ai sumla hpe n naw ai majaw, wanhtung kata de kabai bang hkrum na a shawng e, Nebuhkadneza hpe tsun ai aga rai nga ai. Prat hta hkawhkam a ga hpe lale ai majaw, pawt sindawng ai hkawhkam a ari, grung nga ai wanhtung hta kabai bang hkrum ai, dai wanhtung kaw na bai lawt ai ngu ai gaw, labau hta, prat hta galoi n nga ga ai. Rai tim, Shadrak, Meshak, Abednego ni gaw, anhte daw jau nga ai Karai Kasang gaw grung nga ai wanhtung hta na, anhte hpe shaw la na ra ai, hkawhkam wa e, shi gaw na a lata na mung, anhte hpe mawai la na ra ai, nga nna, Karai Kasang hpe asak hte galai nna kamsham ai myit hte hkawhkam wa hpe shing nga tsun dat sai. Dai majaw, grung nga ai wanhtung hte kabai bang hkrum sai. Shanhte hpe wanhtung hta rim kabai bang ai ni mung, wan nsa galip nna dai kaw nan hkru si mat ma ai. Rai tim, Shadrak, Meshak hte Abednego ni gaw, grung nga ai wanhtung kata kaw asak hkrung let, Karai Kasha hte rau rawng taw nga ma ai. Dai Karai Kasha gaw, dai ni anhte kamsham nga ai, moi chyaloi nhkoi na wa ngu ai, Yesu Hkristu nan rai nga ai. Dai anhte a Madu Yesu Hkristu tsun ai, "Ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung ahkrung nga na ra ai," nga ai hte maren, grung nga ai wanhtung a wan nsa kaw shang dat ai hte, Shadrak, Meshak, Abednego hte gaw yawng si sai. Rai tim, shanhte gaw Karai Kasang hpe asak hte nan kamsham ma ai majaw, grung ai wanhtung kata kaw Karai Kasha a chyeju hte asak bai matut hkrung nga lu manu ai. Kasa Pawlu tsun ai hte maren, "Ngai si sai, rai tim, naw hkrung nga nngai. Dai gaw ngai hkrung nga nngai n rai. Madu Yesu Hkristu gaw shi hta e hkrung nga nngai gaw, ngai hpe tsawra nna nye a matu mara, shi hkum dai shi ap kau ai Karai Kasang a Kasha a makam masham hta sha ngai hkrung nga nngai," nga nna Galati daw kaba 2 kaji 20 hta sakse hkam da nga ai. Dai majaw, grung nga ai wanhtung hta shang ai ni yawng si ra ai. Rai tim, Karai Kasang hpe asak hte nan kamsham ai ni, Karai Kasha hte bai hkrung lu masai. Lahkawng, si ging ai ana ahkya hkrum ai yawng si ra ai. Rai tim, Karai Kasang hpe asak hte nan kamsham ai ni, Karai Kasha hte bai hkrung lu ai lachyum shaleng ya nga ai. Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni ana ahkya kaw na bai lawt lu ai lam sakse lachyum rai nga ai. Masum, si ging ai mara lu ai wa Baraba gaw, shi a mara ari hpe hkam gun kau ya ai Yesu a magam amu hpe myit hkrum hkap la ai a marang e si na kaw na lawt mat wa sai, asak bai hkrung wa lu sai. Yesu Hkristu hpe asak hte nan hkap la kamsham ai ni, si ging ai kaw na asak bai hkrung lu ai, si ai kaw na lawt lu ai, lata ginchai chyeju jaw ai lam rai nga ai law. Na la lu ai mungga gaw, na la ai wa a makam masham hte kayau kumhpawn nna, akyu mu lu ai ni hkrai rai malit ga law, bai hkrum ga. Wudang, wudang hkrun lam, ning gri hkrum sha ai hkrun lam, machyi sin yang, n htum wai hkam sha ra, nye a Madu, Madu, hkawm ai hkrun lam, wudang hkrun lam, wudang, wudang hkrun lam, sai tung sai pa hkaw hkrat ai hkrun lam, hkrap mi pri hte ndang la hkam sha ra, nye a asa malai hkawm ai hkrun lam, wudang hkrun lam, wudang hkrun lam, Karai a tsawm e jaw hkrun lam, wudang hkrun lam, mungkan hpe hkye la ai hkrun lam, mungkan masha ni hkrum sha na, machyi sin yang yawng hkam sha kau ya, Madu a tsawm mi, sakse madun ai hkrun lam. Wudang, wudang hkrun lam, ning gri hkrum sha ai hkrun lam, machyi sin yang, n htum wai hkam sha ra, nye a Madu, Yesu, hkawm ai hkrun lam, wudang hkrun lam. Wudang hkrun lam, Karai a tsawm e jaw hkrun lam, wudang hkrun lam, mungkan hpe hkye la ai hkrun lam, mungkan masha ni hkrum sha na, machyi sin yang yawng hkam sha kau ya, Madu a tsawm mi, sakse madun ai hkrun lam. Wudang, wudang hkrun lam, sai tung sai pa hkaw hkrat ai hkrun lam, hkrap mi pri hte ndang la hkam sha ra, nye a asa malai hkawm ai hkrun